Пичет ҫуртӗнче ҫамрӑк корреспондентсен тӑваттӑмӗш слечӗ иртрӗ. Унта «Тантӑш» хаҫатра пичетленекен ачасем пухӑнчӗҫ. Коронавируса пула иртнӗ 2 ҫулта ҫак ӗҫ-пуҫа йӗркелеме май килмен. Кӑҫал тинех пулас калем ӑстисене юратнӑ хаҫат пӗрлештерчӗ. Ку вӑл ман тӑван ҫӗршыв. Ҫил вӗретсе кассӑн-кассӑн. Тантӑш хаҫатпа республикӑри ҫамрӑксем тачӑ ҫыхӑнура. Паян хаҫат 12 страницӑпа эрнере пӗрре тухать. Уява йыхравланӑ шкул ачисем кашни кӗҫнерникун хаҫат килессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Унта хӑйсен хайлавӗсене курсан вӗсен кӑмӑлӗ хӑпарать, ытларах ҫырас килет. Хаҫатра пичетленме ачасене ашшӗ-амӑшӗпе учительсем хавхалантараҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине питӗ тӗплӗн вӗренетӗп. Ман учитель Марина Табакова мана пӗчӗкренех ҫак юратуна чӗрене хунӑ тесе ҫавӑн пек каласшӑн. Ҫак программӑран эпӗ интереслӗ те пултаруллӑ ҫынсене курасшӑнччӗ. Раиса Сарпине те тӗл пултӑм, унпа фотографи те турӑм. Хайлавсене ҫырсассӑн эпӗ хамӑн чӑваш чӗлхи учительне Галина Витальевнӑна тӗрӗслеме паратӑп. Вӑл унта йӑнӑшсене тӳрлетсе, урӑх сӑмахсем кӗртсе, тӗрӗс тӳрлетсе парать. Статья тухсанах хамӑн ҫывӑх ҫынсене, тантӑшсене, асатте-асаннесене кӑтартатӑп. Ҫак ӗҫ-пуҫа ачасене чӑвашла ҫырма, вулама илӗртес тесе йӗркелеҫҫӗ. Уявра «Тантӑш» хаҫатӑн 2020 тата 21-мӗш ҫулхи лауреачӗсене палӑртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене республикӑри цифра аталанӑвӗн министрӗ Кристина Майнина чысларӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Елена Кириллова «Тантӑшпа» ҫитӗннӗ, тет. Хаҫатра тӑтӑшах пичетленни ӑна Ульянов ячӗллӗ университета илсе ҫитернӗ. Вӑл лауреатсенчен пӗри пулчӗ. Ҫавӑн пекех тӗп хулари вӗренекенсем хастар. Вӗсен йышӗнче 6-мӗш шкулти Виктория Немцева, 38-мӗш шкулти Артем Никифоров, 44-мӗш лицейри Милана Фадеева, 30-мӗш шкулти Александра Савельева. 2021-мӗш ҫулхи лауреат Йӗпреҫ районӗнчи Липовкӑри Ирина Кошелева. Сӑмах май, Кошелевсен ҫемйи Тантӑшпа чылай ҫул туслӑ. Иринӑн аппӑшӗсем Ксюша, Катя тата Маша та хӑй вӑхӑтӗнче хаҫат лауреачӗсем пулнӑ. Эп заметкӑсем ҫырма юратап. Мана прям ҫырма питӗ хытӑ килӗшет. Статьясем, ага? Ага. Хӑш-пӗр чухне калавсем ҫырап. Паллӑ ҫынсем пирки эп вӗсен историне пӗлеп, вӗсем мӗнле пурӑннӑ, мӗн юратни. Вӑл мана валли питӗ интереслӗ. Паян эп лауреат пултӑм, вӑл мана тата хытӑрах хавхалантарчӗ. Эп тата нумайрах ҫырма тӑрӑшатӑп. Уявра ҫавӑн пекех ӳкерчӗксен ӗҫ паттӑрлӑхӗ тата видеороликсен яланах Тантӑшпа пӗрле конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫамрӑк корреспондентсем валли слетра 6 мастер-класс ӗҫлерӗ. Вӗренекенсене телевиденипе радио ӗҫӗ пирки каласа кӑтартрӗҫ, телеграм-канала йӗркелесе пымалли меслетсемпе паллаштарчӗҫ, компьютер технологийӗпе усӑ курса ӳкерчӗк хатӗрлеме хӑнӑхтарчӗҫ. Йӗпреҫ районӗнчи Пучинкери Дина Трякова хӗрачасене тӗрӗ вӑрттӑнлӑхне уҫса пачӗ. Ачасем слет хӑйсемшӗн усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Пирӗн ачасем, ҫамрӑк юнкорсем ҫак мероприятие чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ, шӑнкӑравлаҫҫӗ, вӗсем пирӗнпе ҫыхӑну татмаҫҫӗ. Ҫулталӑкӗпех хӑйсен тӗрленчӗкӗсене, материалӗсене пирӗн редакци, ача-пӑча кӑларӑмӗсен редакцине ярса параҫҫӗ, вӗсем эпир пичетлетпӗр ӑна. Мӗн каласа хӑварас килет ман? «Тантӑш» хаҫат вӑл республикӑри чи паллӑ журналистсене хӑйсен ҫулне тупма пулӑшнӑ. Ҫамрӑк корреспондентсен 4-мӗш слетне 70 ытла ача хутшӑнчӗ. Хаҫат тӑрӑх ырра вӗренесчӗ, тенӗ хыпара пуҫараканӗ Николай Никольский профессор. Ҫак слет та ачасене пӗр-пӗринпе туслӑ пулма, тӑван чӗлхене юратма хӑнӑхтарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Игорь Ульянов.